mis said ? Hommikust, minu sõber Uku. Kuidas sa juba oskad nii kenasti joonistada ja kirjutada? Miloš on nutikas päkapikku poiss, aga kirjutada ta küll nii väiksena ei osanud. Mila? Neile, kus päkapikud nii palju neid komme saavad, ja ta vastas mulle. Tere, Iti! Enamus kingitusi valmivad Lapimaal, aga osa saame kommivahikutest. Ja hommikust, täna on juba reede, mis on täiesti ulme, kui kiiresti see nädal on läinud. Mul on koledamast koledam uni. Õues on ikka veel nii lumine, ma ei saa aru. Nagu kui esimene lumi tuli, ma olin mingi ära ja lapsed, et don't get excited, et see kohe kaob ära, kohe kaob ära. Mul on olnud mingi kaks nädalat täielikult talvepõlumaad. Mees on tore. Aga tüdrukud lähevad kooli kohe. Uku jääb koju täna sellepärast, et Keerit tuleb lõikab tema soengu. Natukene ära veidi trimmib seda, sest see parukas on, seda on palju, seda parukat. Kuigi mulle ta päris niimoodi meeldib. Aga konsensus paistab olevat, et siis nagu tema hooldajate hulgas, et tal võiks olla natuke lähemalt juuksid. Mis korraldan ära selle. Okei, teeme hommikus ikki. Täitsa poisi peaks. Väga mõnus, siis saad jälle kasvatada mõnda aega, on ju? No, kas sa tahad, et ma küljavalt võtan masinaga või ma võtan täitsa kääriga? Kääriga, okei. Siis me võtame... Nii. Korari. Poku. Vits oli vaid suureks jääda nüüd. Jah. Kõik on väga hea, nüüd ma olen jaoks. Kõdi märge küll. Varbad. Väiksed varbad paistavad seda. Ära pead liigutada selle läheb, kui muidu võib minna viltu või võrduma ära keeletiseks. Kukurin on, mis sul meil lähevad lendu. Nalja mees ju. Tegid suksu pulli keeritele oma kui ma ära võinud. Vaata otsa. Selge sellega, et kogu kahest lihtsalt saab kõik nii asjad ettele lähenud, mis ta kui rõhjumus, mis ma lähenud, et vaata vähemata. Ja ta on pöönitud, ma ei kuule ja või kus jääb. Ma ei vaikse. Ma ei vaikse, ma ei kuule. Pakub meile palju lusti ja näed. Iga päev. Juhu, võiks näed. Jääb lõikus. Yeah, I got you on my mind. Merry Christmas from a distance. I wish you were here tonight.
kuidas on? Meeldib või? Mis sa ütled Keritile siis? Palun! Suur mees, vaata ei küsin multikat ka. Ah, no jah! Kirjutus, et tahaks rohkem näha toidupoe tellimusi. Olen viimasel ajal tellinud vähem nendest tavalistest e-poodidest, sest ma siiani alles veits navigeerin seda, kuidas nagu üle nädala toiduvarudega toimetada, sest et kuna köögiviljad tulevad Membost ja puuviljad, mis moodustavad enamuse meie nagu söögilauast, siis juurde on vaja ainult põhimõtteliselt mingi veits mingi teravilja, siis mingit võikumaterjali hommikuteks muna ja siis here and there mõni liha. Aga no need asju nagu on, sest ma ise toitun väga ebaregulaarselt oma nädalatel, üksi nädalatel ja siis laste nädalatel ma olen tellinud Volt Marketist lihtsalt, kuna seal on see päästatoit soodsalt rubriik ja seal on ka mingid sooduspakkumised ja asjad, siis ma tellin seda siin nagu vähem ja jäänud vajalikku, sest seal on ka tihti kohale toimetamine on tasuta. Ja siis, mis on nunnu? Sina on nunnu? Ei, ma olen tulle ka. Ah, sina ka? Tulestu siia. Ei. Ja ühesõnaga, ma olen teinud Volt Marketit. Täna ma tellisin Volt Marketit. Pois või läinud täna lasteaeda, sest et tal oli iluprotseduurid olid täna. Sooksed pannkoogid. Soodukas olid meie lemmikud. Mamma kannatöödisega pannkoogid. Olite valdlik. Need on nukule lõunaks. Aga ma tellisin veel. Ja, sest ma mõtlesin, et ma teeks seda karviga kanapastat, koore kanapastat vaata, mis teile hullult maitseb. Sest Voldis oli... See oli see, et kanafile tükid olid soodukaga. Kohe saad, ma lihtsalt pakin selle toidu lahti. Siis muna kulub meilist muna või nagu me täna hommikul tegime avokaadoga laste lemmik. Need on vabapidamise kanamunad, need ei ole puuris kannatanud munad. Ma ostsin tortillasid, selgub, et väga väikeseid. Ma mõtlesin, et need on suured. No see on see tellimise lapevaid. See ei olnud villasid, aga mõtlesin, et saaks nii preppe teha. Aga jah, tegelikult mul on sügav külmas veisehak liha. Meil on kurkid, ma tellisin kurki ja tomatit ja paprikat. Uku, sa tees. Ma tellisin kurki, tomatit ja paprikat, nüüd me saaks teha sellest mingit taco preppe nagu. Kartoski. Kartoski. Toidu koor tänase pasta jaoks oli soodukaga. Nii väga toidu. Siis ma võtsin... Popcorn! Et nädala vahetus tuleb ikka tahame filmi jõutud teha. Oota, sest sa selleks ei ole valmis, Uku. Oled valmis, äh? Aada. Pipparkoogid ainas. Jah. Võime teha või? Mitte praegu. Tuttud rukkutega koos. Või homme, vaatame. Üks köögikoor veel, mõlemad olid soodukaga. Ma tead popkornid ainas. Täis piim. Popkornid ainas, jah. Üks kurk. Ühesõnaga, väiksed tellimused, tasuta kohale toimetamise, isegi kui Volt Market on kallim, siis ma tajun, et ma nagu ostan vähem ja mul ei lähe raisku. Et viimasel ajal ma olen natuke rohkem seda, aga teinud eriti kui on kiire ja jõua nagu planeerides, ma ei taha ilma korralikult ette mõtle, korralikult välja mõtlemata, mida ma süüa teha tahan tuleval nädalal. Ma ei taha ette tellida. See on võiga. See on kõige parem. Okei, kuule, tule maha siit, ma panen pannukad. Olgu. Kuule, aga need kannatöödisega pannkooke ma soojaks ei teekski. Need on külmad palju maitsvamad minu mõnest. Kuidas sina tunned? Sobib, jah? Jah. Ühesõnaga. Ma lõikan täna natuke köögivilja kangega kõrvale. Need on hästi maitsvad. Ma olen talega väga maitsvad. See oli selline kodune juuksuline päev. Ma teen arvutist veitsa tööd. Monteerin teile eilse vlogi kokku, et te saaksite seda vaadata, number 2. Ja siis
ega meil väga mingit suurejoonelisi plaane pole, täna on reede, nii et ma tean, et meie jõuluraamat käsib meil täna minna jõulu- ja jalutuskäigule. Tüdrukud jõudsid koolist koju. Kuku on teinud ära oma lõunavineku. Minul on Vlogmas 2 monteeritud, nii et ma ei ole veel ree pealt maha sadanud. Hurraa! Päev korraga. Ühesõnaga ma mõtsin, et ma tüdrukud on näljased. Kuku on veits näljane, ma lõikan neile vahepalaks ananassi, sest kõik see ei kulu meil pasta sisse ära. Last on näed, sa nusivad. Ananas. Aitäh! Siuke liiga krõpsi ananas. On the front door, it's my favorite time of year. Pull a wreath out of cardboard, it says everyone is welcome here. Grandma's frosting the cookies, she waves at neighbors as they pass. She laughs as I sing jingle bells out of a marshmallow mustache. My little daughter came running up and sat on my knee. She said, Dad, I got a question for you. I said, what's on your mind? She said, I am not sure if Christmas dreams come true. Thought about it for a minute, turned to Tony Bennett. Said, love, I think I know that they do. She was asking me how as I twirled around, I said, Christmas brought me you. And there is snow in the forecast. We're staying in, so that's all right. Vahel küsiti mu käest, et kas mul ei lähe köögis midagi pekki. Läheb küll, täna läks. Veel siis, kui ma seda ananassi sinna pannile lükkasin, siis ma mõtlesin, et see on liiga happeline, see koor läheb tükiliseks. Ja ehkki nagu koor ei läinud, siis tekis selle kastmele juurde selline tugev, siuke, mitte hea hapu, aga selline kibe hapu imelik maitse. Ma ei tea, mis seal oma vahel reageeris. Ma olin nii õnnetu, ma olin mingi pekki külna. Mitte ainult toidu pärast, sellepärast, et sellel ajal, kui ma köögis süüa tegin, siis seal on kaks tükki terve elu toa täiesti pea peale tõmmanud ja ma olen natuke väsinud selle. Ma tegin kõva häält nende peale ja hakkasin nutma ka sellepärast, et ma nagu tunnen, et ma käin ja palun ilusti ja ma käin ja palun ja ma palun ja ma palun ja ma palun ja ma palun ja mitte midagi ei juhtu. Ei võeta neid asju üles, ei panna neid asju sinna tagasi, kus nad käivad ja ma ei tea, võiks see on minu enda viga ka, küllab ma olen eeskuju halma näidanud või ja võibolla on neid asju liiga palju, ma ei tea, ma olen üritanud need asjade valikud kureerida ja kogu aeg nad tassivad kuskil mingid asju juurde, mida nad on jälle käinud kuskil ostma, see kogu aeg on nagu nii palju asju ja see on mind hulluks. Nüüd kindlasti kolides ma pean sellele tõsiselt mõtlema, et millised asju ma üldse luban kaasa nagu. Aga see selleks. Toitleks pekki ühesõnaga, aga ära heida meelt, kui toitleb pekki esiteks, see on väga hea nagu söök, ära pane värsket ananassi. Voldis ei olnud nagu seda omas mahlas kontserli varianti, oli ainult see siirupis, ma ei tahtnud siirupis. Mõtsin, et ma panen siis värsket, see tööta, kui ta ei ole nagu täiuslikult küps. Ta on küps, aga ikkagi ta on selline hästi terav hapukus juures, mis ei sobi sinna, see peab ikkagi magus olema. Tegelikult võiks virsikud suvalisti kasutada, virsik sobiks ka. Igal juhul. Ma lisasin siis karrit, ma lisasin koort, ma lisasin veel sojakastet, eks siis need teisi maitseid, mis ei oleks nagu see hapu, ma panin natuke mett veel. Siis kui ma lõpuks pasta lisasin, siis nüüd on nagu okei timm, see kibedus nagu kadus ära või noh, seda ei ole niimoodi tunda enam. Aga ühesõnaga, kui sul läheb midagi nässu ja mingit maitset on liiga palju, siis lisa lihtsalt teisi asju juurde, okei, sa ei saa seda lõpmatuseni teha.
et pastavette ma panin ka liiga palju soola, aga no pastaveega on lihtne, sest pasta saab, pasta, kui pasta on peaaegu valmis keenud ja maitsed ja on nagu liiga soolane, siis kui sa valad osa vett ära ja paned uue vee asemele, siis sa saad oma pasta korda riisiga samamoodi. Aga jah, teiste asjadega, et pane siis neid vastand maitseid nagu ja pikenda nii-öelda ja saab kõik korda. Ma mastan ära maas praegu, ma olen lihtsalt väsinud ja väikesed nagu triggerid on ja suured triggerid on ja praegu on nagu meele või jumalane, siis ma ei tea, mis me tegema või. Eks me peame oma sellele juurujalutest teigule minema, pärast õhtusööki ikkagi siis äkki saab nagu natuke mingid endorfiine ka vahepeal. Sinne pank helistas. Selles esimese laenupakkumise tegimis enne ära aegub. Mul on praegu kaks kehtivat laenupakkumist. Üks, mis kehtib kauem, on parema intressiga, paremate tingimustega. Ja siis see nagu esimene pank, mille pakkumine aegub 22. detsembril. Ma proovin selleks ajaks tehingusse jõuda, ma ei tea, vaata, mul ei ole garantiisid. Küsisid, et joo, mis toimub, et kuidas läheb, ma ütlesin, et noh, et mul on tegelikult konkureeriv pakkumine ka. Ja need siis küsisid, et kas intressiga nagu saaks, kas madalam intress nagu aitaks. Ja ma ütlesin, et no tehke siis pakkumine, mis näis, kuidas läheb. Aga ühesõnaga vähemalt on pakkujaid. Kartsin, et pakkujaid ei ole. Mida seda ma kartsin viimati kevadel, sest kevadel ma sain isegi veel paremaid läinupakkumisi veel suuremale summale. Ma isegi, et nad nüüd on nagu konservatiivsemad, aga ühesõnaga ma tahaks seda kindlustunnet, et kõik saab. Et lihtsalt kõik saab. See oleks tore. Ja ma pean nagu jalutama minema, sest siuke tunne on praegu. Ei tea ole. Õnneks nüüd on täitsa okei, täitsa maitsev sai. Aga oleks jah lihtsamini saanud, kui olis kasutanud seda mahlasananessi. Üks härra käis Berliinis äsja ja siis lapsed nõudsid suveniire, siis ta tõi minu väikestele Basic White tütardele Starbucksi, seda on suured Starbucksi fännid, jumal teab miks. Kaod, nii et me teeme seda endale jalutuskeigule kaasa. Mis see veel oli oma? Jah, ma juba selgitasin, et sa said selle kingituseks. Seda sõi. Kus koha? See on nii lahe vidin. Sa teed selle apika ja siis saad selle niimoodi ühe käega midagi keeruline, aga ma proovin. Ma võin aitata. Lükka see välja, saad tõmba nagu. Jah, nii. Ja siis on selline pööratava käe pidemega lehter ja pärast saad kokku tagasi vajutada. Ma tean seda. Ja istub ilusti pudeli peal. Ma tean seda. Nii et ei pea kinni ka hoidma. Kukupesast saab! Panen link. Seal on teist värvi ka neid. On küll, jah. Ma vaatasin kukupesa ringi ja nüüd mul on kõik ajuses kinni. Sul on kogu kukupesa tootevalik ajuses kinni või? Iti meil töötab vahepeal kukupesas. Tu. See on minu oma. Kätte jõudis 2. detsember. Peeter otsustas koos õdedega, et on aeg jõulupuudupa tuua. Õues oli täpselt õige ilm jõulupuu otsimiseks. Vaatame õige tiigi äärest! Pani ette nupsuke. Peagi märkasid nad ühel põõsal noolekujulist silti, mis juhatas kuuskede suunas. Peeter oli väga rõõmust, näe sinu. Jõulukuused! Ja näe seda mingi, jõulukuused, silti peal, lähme vaatame. See on kahtlane. Peeter oli väga rõõmus. Mis ma ütlesin? Hüüdistaja kiirustas näidatud suunas. Õekesed järgnesid Peetrile hooga, kuid lendasid tolle otsa, sest Peeter jäi järsult seisma. Nimelt oli ta märganud puude kõrval üht hästi riietatud härrat. Ja sel härral oli kohe punane saba. See moral. Härra Rein! Ahmas Peeter õhku.
Kätiga vlogib oma telefoniga. Ei tea, mis ta sellega teeb pärast, aga... Ma aga lihtsalt... vaatan seda. Vaatad ise, jah? Tal on mingi 1000 klippi, kus ta vanama juures on. Ja siis... Ja siis Uku hakkab teda taga ajama ja siis ta nagu... ja siis on telefon kukub. Nii, mis sul on siin? Mis me saame maha võtta oma jaoks? Jõulutuled. Jõulutuled? Ja mis veel? Oota, kas see on niisama ka jõulupuu? Lumi! Jah. Nii. Mütsid sälid, mis sul on seal? Mütsid sälid ja kindad? Jah. Näita ette mütsid sälid. Kindad, müts, sall. Müts, kindad. Aito. Praegu ei, Uku, siis kui me jõuame porgandiparki siis. Me lähme edasi, jah? Jõulukaunistused ka. Miks sa kohe ei olnud me porgandiparkile? No need on nagu, aga need on tuled ka, et äkki leiame mingid teised jõulukaunistused. Äkki lähme porgandiparkile. Lähmegi. Jäge, ma tahan nii. Kuidas Luure ei vesti? Ma näitan, kuhu ma ronida oskan. Proua, mida tegelete? Proua dokumenteerib jõulukaunistusi muidugi. Mis olid ka meie nimekirjas? Proua tahab saada kommi. Nii et palun siis märkida jõulukaunistused. Vaata alla. Nähtuks. Minuga on nüüd kõik. Ma olen pusser usergatud. Kus siin on jõulukuud? Aa, need küünlad. Jah, elektriküünlad. Kõige üleval. Elektriküünlad. Mõlemad sõbud. Läksin praegu täiega parikas, et kus mul teine kinnas on ja see oli siin. Käes? Jah. Tüüpiline. Ei, me tahan pärast kõik koos pildiga teha. Teeme, muidugi. Aga porgandi park on park, aitab lahti. Nii, kus see lumejänes on näite läpuga? Aitake palun lahti. Nii, lumememm või lumejänes. Kas see seal ei ole lumejänes? On. Ma ütleks, et see on lumejänes. Jah. On tunne. Tahan selle melooni. Tahan ka teeme. Siis kui pudel peab liiga hästi sooja, aga sul ei ole probleeme, sul on ainult lahendused. Loore, sa oled ikka väga pentsik koja tegelt. Tõrisid see blund. Ma olen nüüd istunud siin nagu mingi idikas nende termosedega loksutanud neid. Seda on liiga head termosed ja see kakao on mingid tund aega hiljem ikka veel täiesti kuum. Hashtag reklaam! Ei ole reklaami, on ei saa osta kuskilt. Hashtag... Ma isegi ei tea, mis. Hashtag tasuta pudele, mida teil ei ole, haha! Teega, jah. Võsõnaga, ma nüüd istun siin niimoodi mänguväljaku pargi vingil ja loksutan neid pudeleid. Elisa filmid väga hästi suureid, super hästi on paigal kõik. Nägid seda või? Ei. Viskasin nendele kakaood peale täiega. Päriselt oma filmi. Oh my god. Miks? Ütle, miks tuled sa mind piinama? Loorel on ka siiber juba, aga me ootame, et kakao jahtuks, sest et Uku ei jäta meid jaales rahule muidu. Ma ei julge juuesta. Sest see on liiga kuum. Kredi pudelid liiga hästi hoiavad sooja. See on puudel. Ei ole hullu. Natsu juhtu pallid ja glögi meie jõulunimekirja jaoks. Mis see on? Glögi. Mis glögi? Jõulu jook. Kas meil rosineid on? Leiab. Läheme koju nüüd. Sa teed lefitud umememedele või? Jääd oma, kas sa lähed punagi katsi. Kuule, aga võime ette kujutada, et seal linnu majas on leevikesed sees, jah? Jah. Ah, vaata, Olaf on ka seal. Võttis peoga. Lubasid, et see ei ole politseinik. Jah, politseiniku. No snäki politseiniku pole vaja teha. Miks ta varastas?
kogemata.